watui bising bisingo himo yangle berayo nini kokno ani khabai muito khlayo mukumu nini bai ani nung bai hamjaklai mani watui phaioi muito khlai rukha ano tini haksalo tongibo samo nung tongo nini hamjakma kipiloi phaio nono angle muito tongo belai khatango I tuima tuisao nini mukhangno nugo nokha naisikhai talno nugo nini mukhangno nukmahai ongo nungle ani samono tongo phaidi nono ringhoro o ani khasagyoi tongo angle nono khatang horoi ma tongo angle nini mukhorang khnagoi